Ciao a tutti Reblox giocatori e bentornati bentornati qui al vostro carissimo bella faccia che vi parla come state spero tutto bene ho una domanda da farvi vi piace il formaggio? Sì allora forse siete dei topolini perché oggi ragazzi siamo in questa prigione di formaggio e dobbiamo cercare di evadere ma che è qua un pezzo di formaggio? Un formaggio puzzolente ecco qua oh mamma mia 25 24 non mi convince questo conto alla rovescia eh ok continuiamo a premere 3 2 1 via Ok ma sembra all'interno della testa di Spongebob oh no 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 riapri per piacere riapri riapri per favore per favore salve formaggino piccolino formaggino ok safe zone non mi piace per niente che questa sia la zona sicura eh la zona sicura da cosa però un altro pezzo di formaggio Ok extra life extra vita e devo shoppare io non voglio shoppare oh mio dio ragazzi siamo nel labirinto del formaggino del formaggino ma dove cavolo devo andare salve da questa parte Ma cosa ragazzi ma c'era un topo gigante avete visto avete visto l'avete visto io l'ho visto l'avete visto non ci posso credere è il labirinto di questo topo malefico E' un topo malefico ragazzi non ci posso credere se sono in un labirinto di formaggio con un topo gigante di formaggio ma che cavolo Eh topolino topolino ok ragazzi dobbiamo cercare di evadere da questa prigione di formaggio Oh è dietro di me è dietro di me Oh è qui no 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 topolino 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 Ah di qui non si passa oh mio dio oh mio dio topolino topolino non mi fare del male no ti prego ti prego ti prego ti prego Di qui non si passa di qui non si passa ma ha la faccia tua topo ha la faccia tua topolino ok qui da qui non si può passare Serve una chiave Oh mio Dio Starà arrivando sicuramente da me Ok Qui mi nascondo Non mi raggiungerà mai Ok Un pezzo Perfetto Sì Un pezzo di formaggio Abbiamo trovato un pezzo di formaggio Uno su nove Uno su nove per aprire questa porta Uno su nove per aprire questa porta Ragazzi Ho un sacco paura Di ritrovarmelo davanti alla faccia È qui Oh È qui È qui È qui Mamma mia Quanto formaggio che hai mangiato Topolino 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 Arrivederci topo Ah Vattene via maledetto Ok Adesso proverai in tutti i modi di raggiungermi ragazzi E che è qua Posso passare Ok Da qui non si può passare Devo trovare i formaggini ragazzi Però non so dove passare Eh Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Sono un topo in gabbia Avete capito bene Un topo in gabbia sono Ok Non lo so Proviamo a passare da questa parte Devo riuscire a seminarlo ragazzi Ma come faccio se sta arrivando di continuo Sta arrivando Per fortuna quando arriva ragazzi Trema tutto Oh cavolo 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 Ok da questa parte Via Dai bella faccia Ok qui è chiuso Da qui non si può passare Ok sicuramente starà tornando Sicuramente starà tornando Eccolo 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 Ma come fa a sentirmi Forse con quel naso Ok Devo aspettarlo qua ragazzi Devo aspettarlo qua Forza formaggino piccolino So che vuoi venirmi a prendere Ma non mangi il formaggio Perché vuoi mangiare me Via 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 No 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 Oh cavolo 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 Maledetto topo Maledetto topo del formaggio Ma io come faccio a seminarlo Ok Vieni qui topolino Vieni qui topolino Bravo topolino Vieni Vieni topolino Vieni qui Vieni qui Bravo topolino Bravo piccolino Bravo topolino piccolino Bravo Ok è arrivato il momento Andiamo Muoversi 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 Da questa parte Ok fantastico Bravo bella faccia Allora quella porta è chiusa Vediamo Qua Qua che c'è È chiuso Oh mio dio Mi sa che me lo ritrovo davanti Da che parte Da che parte Safe zone Ok Fantastico Fantastico Non so dove sia ragazzi Non so dove sia quel topo Non ho la mia Dov'è Dov'è Sta Oh un pezzo di formaggio Fantastico Trovato Due su nove Due su nove ragazzi Oh Oh mio dio Ah Ah no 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 Topo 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 Al topo Al topo Al topo Al topo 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 No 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 Oh mio dio Oh mio dio È dietro di me È dietro di me Safe zone Oh Oh Mamma mia Ho perso sette vite Ho perso sette vite ragazzi Ok Sono due pezzi di formaggio Devo muovermi Devo muovermi Allora vediamo da questa parte Ma io dove cavolo li trovo questi pezzi di formaggio Devo riuscire ad aprire anche l'ultima porta Ok Questa è chiusa Ovviamente Di qua Non lo so Mi perdo Un laberinto Questo cavolo di Di coso Di formaggio Di qua Sì Petto di formaggio Preso Grande Bella faccia Grande Non lo vedo più Sto topo Volevo dire E invece l'ho trovato Topolino Piccolino Arrivederci Io me ne vado da questa parte Stupidone Mangiati un po' di formaggio Testa di melone Ok Vediamo da questa parte Qui non si sono mai andato E invece sì Dai questa maledetta porta 3 su 9 ragazzi 3 su 9 Forza Continua Bella faccia No No topo Topo No Ti prego Ti prego No No Come ha fatto a non prendermi È stupido Come un topo Oh mio dio Ma anche io sono un topo in gabbia Oh cavolo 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 Non so come ho fatto A sopravvivere ragazzi Ma ce l'ho fatta Questo stramaledetto topo Sicuramente me lo ritrovo qua davanti E che cavolo Ma non mi vuoi proprio lasciare in pace Maledetto Io non riesco a trovare questi pezzi di formaggio Che rimangono Cioè ce ne sono ancora un sacco Ok vediamo da che parte Da che parte Da che parte Di qua Bella faccia Muoviti Lui arriverà sicuramente da quella parte Veloce Di qua Continua Continua così No Non è giusto Non è giusto Voglio il mio apocato Cioè quindi adesso devo ritrovare tutti i pezzi di formaggio Sono diventato Pollo lirico Stiamo scherzando topolino Ti prego lasciami stare Non ho il formaggio Non ho il tuo formaggio Vattene via schifoso topo Che schifo Adesso me lo ritrovo qua Ok Qua è chiuso Qua è chiuso Perfetto Ok 3 su 9 3 su 9 Ma vogliamo trovare questi pezzi di formaggio Bella faccia Oppure no Ti prego Ti prego Ti prego Lasciami in pace Mi hai ripreso Uffa la muffa Topo maledetto Ma perché Non ti mangi il formaggio Come tutti i cavolo di topi E devi rompermi le scatole a me Ma dove devo andare Non so Dove sono gli ultimi pezzi di formaggio Di qua E qui è chiuso Come faccio ad andare da quella parte Come faccio ad andare da quella parte Se non c'è il formaggio Ok Di qua non posso andare Ok Fantastico Fantastico Mi sono riperso Sto facendo sempre la stessa strada Sicuramente Oh No No da questa parte no No qua è chiuso Ok Dove cavolo è quel topo Non lo vedo più No No topo No topo No topo No topo No topo Oh Qui Ok da questa parte Ok arriverà sicuramente qua Ok no Non c'è Eccolo Un altro pezzo di formaggio Oh che la chiave Si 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 Abbiamo trovato una chiave Grande bella fazza Ah Adesso topolino dei miei stivali Qui non puoi passare eh Qui sicuramente Non puoi arrivare qua sopra Ok Un'altra fetta di formaggio Ok Abbiamo la chiave verde Ho la chiave verde Vediamo Qua si vuole La chiave blu Sicuramente devo aprire La serratura che è di sotto Ci scommetto tutto eh Ok Andiamo qua sotto Ok Da che parte Da che parte Ok sta arrivando Sta arrivando E qua E qua E qua Ok Facciamolo tornare da questa parte 5 6 7 8 9 Ne mancano 4 Vieni topolino E vieni piccolino E vieni topolino Vieni piccolino Piccolino Forza Vieni Oh Quanto è ciccio Mamma mia Si che è questo Ha mangiato il formaggio ragazzi eh Ok da questa parte Via Non mi ricordo Eccola Si Si Aperta L'ho aperta Fatta E adesso Che è qua Oh Eh Salve Dove sono finito Ho una chiave verde Ok devo digitare il codice Ok il codice è 2 4 8 3 Fantastico E questo No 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 Per favore Fammi uscire Ti prego Ti prego Roblox Fammi uscire Si era 3 8 4 2 3 8 4 2 3 8 4 2 Ok e adesso Topolino Un altro Un altro pesto di formaggio C'è un altro Ah no Una lampada Ma che è No io non voglio Non voglio che mi venga un infarto qua dentro eh Porca miseria Ma perché io devo giocare ai giochi che fanno paura Perché io devo giocare ai giochi che fanno paura Ti prego Topolino Topolino non mi rompere le scatole Topolino devo andare là sopra Per favore Ma perché Ma perché dovevo finire in questo posto Me lo volete spiegare Che è qua Che è la perte La chiave Si Si c'è una chiave Ok perfetto Questa prigione di formaggio mi ha rotto le scatole Ok la chiave Voglio Ok chiave verde Un altro formaggio Si Fantastico Oh cavolaccio Adesso Salta No Ok abbiamo la chiave rossa Chiave rossa Chiave rossa Chiave rossa Chiave rossa Dov'è dove dove Dov'è questo topo Sta arrivando Sta arrivando il topo Ok Chiave rossa Chiave rossa Dove dobbiamo andare Chiave rossa Chiave rossa Non mi ricordo Non mi ricordo Da dove si entra con la chiave Eccolo Non ci posso credere Ce l'ho fatta Adesso No C'è qualcosa che non va C'è qual Ok Ah ho capito Ho capito Mi serviva questa Perché dopo faccio il ponte Si Si perfetto Devo ritornare lì dove ero prima E dove cavolo ero lì Raga Mi stavo aspettando Topolino Pispolino Panevino Vattene via Vattene via Vattene via Vattene via Vattene via Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego Oh mio dio Oh mio dio Ok Dobbiamo tornare In più In quel punto dove eravo prima Ma io non ho la minima idea Di dove ero prima Vattene via Vattene via Maledetto topo Dove devo andare Dove devo andare dietro di me E dietro di me È quel topazzo E dietro di me È quel topazzo Allora da questa parte Non lo so Io non ci sto capendo niente In questo labirinto Devo passare di qua No Devo tornare nel punto Dove ero prima Sto facendo giro tondo Sto facendo il giro tondo, eh Fidatevi, no, me lo ritrovo qua Non mi dire, no, ti prego, no, no, no È dietro di me, è dietro di me Dimmi, sì, è la strada giusta Dimmi che è la strada giusta Ti prego, dimmi che è la strada giusta Allora, qua che cosa c'era? Qua c'era la chiave blu No, qua non c'è più niente, sì, la chiave blu O la chiave rossa, ti va bene comunque Oh, cavolazzo, cavolazzo Però andava bene, devo andare di qua, eh Eccomi, eccomi Oh mio Dio, è questo? Dimmi che è questo Ti prego, dimmi che devo mettere questa qua Per piacere Per piacere, per favore Io riesco ad andare là, oh mamma Dai, salta, no Porca miseria, così no C'è anche il topo dietro Chiave verde, ok, è da qui che dovevo andare Ok, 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 vedete, vedete Vedete dovevo andare qua C'è anche, ah, perfetto La mia bloc si cola Ah, fantastico la bloc si cola E devo andare all'uscita in teoria Vediamo Oh mio Dio, ma non si sono mai andato qua Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Che cavolo devo fare qua Devo saltare Oh, wow Col parkour si sai fare, bella falsa Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 Mamma mia Me ne voglio andare Da questa prigione Puzza troppo di formaggio Di piedi formaggiosi No Eh, che cavolo Allora Mamma mia Lo sapevo che non dovevo bere Tutta questa Roblox cola Ragazzi Perché dopo mi appesantisce Eh, vabbè Ok Vai E vai Sì Sono fatta Formaggino piccolino 7 Sì Preso E adesso dove devo andare C'è tutta sta fatica per il formaggino Ti prego Fammi andare da questa parte Posso andare di qua Posso andare di qua Ok, da questa parte era solo per il formaggino Sì Ci siamo Sì L'ho messo Sì Sì, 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 sì La chiave blu L'ultima chiave Ho la chiave blu ragazzi Maledetto topazzo Ti faccio vedere io adesso Topazzo dei miei stivali Dove sei? Dove sei che ti faccio vedere io? Stavo scherzando Ti voglio bene topazzo Sei bellissimo Sei il topo più bello e brutto Contemporaneamente che io Ho mai visto in tutta la mia vita Chiave blu Chiave blu Chiave blu Dove devo andare? Dove devo andare con questo No Piccolo cieco Aiuto Mamma mia topo Mamma mia Come t'ho trollato Ok, da questa parte È la safe Oh mio dio Ce l'ho dietro Ce l'ho dietro ragazzi Non so da che parte devo andare Di qua Proviamoci Oh mio dio Secondo me sono spacciato Muoviti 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 Dove cavolo è l'uscita Ok ecco Fantastico Togliti dai piedi Ok La chiave blu Bisogna tornare Dove c'era mi sembra Il verde Il verde Oh mio dio Sta tornando qua sicuramente Sta tornando qua Questo topo Infatti lo sapevo Bisogna tornare Dove c'era il verde Cioè è assurdo Cioè è assurdo che ancora Non ho capito Dove bisogna passare Muoviti Muoviti Bisogna ritrovare la verde Che dovrebbe essere qua Fantastico Eccoci Eccoci Ok devo tornare indietro Lampade brutte Non mi fate paura No Non sto morendo Dalla paura No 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 Ok da questa parte Devo andare No mi sono perso Mi sono perso Non dovevo passare di qua Ma dove cavolo sono finito Da questa parte Da questa parte Si va da un bel niente Bello Si ce l'ho fatta Sono tornato qua Ok Fantastico Abbiamo la chiave blu adesso Abbiamo la chiave blu E possiamo aprire La porta blu Oh Ok ok Quindi Da questa parte Non l'avevo visto Ok 8 su 9 Che è sto coso Ok ho premuto Quanto abbiamo 30 secondi Ok Ma che è Ma che è Ma che è sto coso Oh Ok proviamo a premere Abbiamo 30 secondi Mi sa eh 29 28 Da che parte Da che parte Qua sopra Qua sopra Sta arrivando il topo Sta arrivando il topo Ok chiave verde Boh di qua dobbiamo andare Non lo so 30 secondi 30 secondi Per cosa 30 secondi Per cosa Non ci sto capendo Un cavolo di niente Ah era qua che dovevo andare Ok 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 Ho capito Ho capito tutto Più o meno Ok 30 secondi Vai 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 Muoversi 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 Oh maledetto topo Ti odio Ti odio Come faccio Come faccio Come faccio Mamma mia Mamma mia Che movimento Che movimento topo Ok di qua Da questa parte Mi devo muovere Mi devo muovere Devo andare da quell'altra parte No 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 Ho capito dove devo andare Ma è impossibile Come faccio ad arrivarci Cavolo c'è questo maledetto topo Da questa parte Si E qua E di qua ragazzi E di qua Si Si ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Si Alla faccia tua topo Si 9 su 9 Alla faccia tua Mi bevo una Roblox cola Mmm Ah Bloxy cola Ok Adesso devo solo scappare Senza farmi Oh No No Roblox Io devo scappare però No Roblox Ti prego Ti prego Aiuto Sono rimasto intrappolato Aiuto Fantastico ragazzi Era una trappola Era tutta una trappola Per finire qua dentro Sono finito In trappola come un topo Proprio così Ma per fortuna Ho la mia Bloxy cola Ragazzi Spero che il video Vi sia piaciuto Siamo riusciti a trovare Tutti i formaggi Sicuramente Sei aperta l'uscita Ma io sono finito qua Come un topo in gabbia Damme la pazza in tutto Ci vediamo Presto Con un nuovo video di Roblox Ciao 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 Grazie a tutti.